Inlawlawag ni Dr. Monica de los Santos Laurin iti glowing drugstore ken private duty nurse rescue ninja team Ilocos iti importansya iti influenza vaccine ama itudok kadagiti tattao segun ken kuana akasapulan iti matudukan ti kastoy a vaccine tapno iti kasta ket adda iti proteksyon iti bagi manipod iti virus amang itunda iti sakit kang ronaan na itata apan nagtutudo kunana a natural laing iti side effects na nadagsen iti takyag ken aggurigor gaputa dagitoy iti mga paneknek nga epektibo iti vaccine. The vaccine in general pa lang is i-introduce mo di virus nga mapan iti bagi ti tao para ti bagi tayo isumet iti kasla mafamiliar kidi nga virus ket tapno no sakali man nga adda pa ka-exposean ti tao hang agkaroon ni suna kasi amamuna di jayan kumbaga. Ngem digiti daduma maapektaran latta pero hanu kwa nga na mapakaruanin. Kasi adda king kuana di jayan, kumbaga. Dito sa flu vaccine, aglalo tatta nga panawin nga pinagtutudo, umadaduman ti agtrangkason, kadanan. So, mas ma-expose tayo ti virus nga influenza, masapol ti bagi tayo met, nga agpa-flu vaccine, para no sakali man nga matamaan tayo, haan nga mapakaruan. Kaya hindi kita daduma no talaga nga nag-respond jay bagida iti flu vaccine, handag karoon no pati flu. Or, in layman's term, trangkaso. Okay. Mainay iti daytoy ket ingunam-gunam iti doktora, ang minsan iti makatawen, iti panagpabakuna, iti flu vaccine. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.